Биһиги ханаалбытыгар Сэргэлээх студията бэһис сылын Күлүмэн оҕо лааҕырын үлэлэттэ. Саха телевидениетин биир саамай эрчимнээх, үгүс интэриэһинэй бырайыактаах, эфиргэ алталыы биэриини күннэтэ таһаарар студия быйылгы самаан сайыны кэккэ ситиһиилэрдээх көрүстэ. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Сэргэлээх студия Москубаҕа сыл ахсын ыытыллар «Включайся» диэн аан дойдутааҕы оҕо биэриилэрин фестивалыгар кытынна. Барыта 200-тэн тахса үлэ киирбититтэн «Музыкальный дебют» диэн анал аат сахаларга тигистэ. Тэрээһиҥҥэ икки салайааччыны кытта ыытааччылар уонна корреспонденнар кытыннылар. Бэйэлэрэ оператор буолан, бэйэлэрэ репортаж устан, иҥин бэйэлэрэ билиилээх ыытааччылартан, режиссердартан синхрон ылан, үчүгэй сылдьан кэллибит. Фестивали Останкино хампаанньа телевидениенан, радионан биэрэр национальнай ассоциацията ыытта. Онон тэрээһин иитинэн биллэр суруналыыстар маастар-кылаас биэрдилэр, корреспондент оҕолор үгүс саҥаны билэн-көрөн кэллилэр. Студия бу фестивальга үһүс кыттыыта. Саамай өйдөөн хаалбыт мастер-класстарбыт Яна Чурикова киэнэ уонна Антон Михалев киэнэ. Журналист буолар олус уустук эбит. Тойрыха дьон барыта камераттан толлор. Кинилэр былаана аан бастаан былаана олус хорсун буолуохтаахтар эбит. Уонна туохтан да толлубакка, кыбыстыбакка иннитигэр баран иһиэхтаахтар. Москубаттан тута манна кэлээт Сэргэлээх студия Бэс Чагда оҕо доруобуйатын тупсарар сынньалаҥ киинигэр бэһис сылын Күлүмэн лааҕыра үлэлэттэ. Оҕо сынньалаҥын тэрийии, эмтэнии, маны сэргэ телевидение үлэһиттэрэ эдэр корреспонденнарга маастар-кылаас биэрдилэр. Үчүгэй баайы лааҕыр киһи манна сылдьан элбэххэ хайдар, камерата кыбыстыбат буолар, инде курдук. Аттан ата мин бэйэм инникитин туох артыыс буолуохпун баҕарабын. Ол иһин булааҕар урукката кэлиэхпин баҕарар этим. Онно билэммин кэлбитим. Билигин Бажатскайга барыахпын. Лааҕырга сынньалаҥ кэмигэр көрүдьүөс тэттик киинэлэртэн саҕалаан обургу оҕо проблематын көрдөрөр сериаллары, киинэлэри бэлэмнээтилэр. Быйылгы сылга ураты фэнтези жанрдаах киинэ уһулунна. Мин бу лааҕырга оҕолору кытта билсээри сайдаары кэлбитим. Манна наһаа элбэх оҕо баар эбит, үчүгэй баҕайы. Лааҕырбыт ис хоһооно лааҕыр аптаах ойуурун туһунан доҕордоһуу уонна оҕолор туһунан буолар. Камера иннигэр тахсарбар олус вообще долгуйбатаҕым. Онно бу лааҕыры олус олус сөбүлээтим олох. Аны аныгыскы сылга өссө кэлиэхпин баҕарабын манна. 21 хонук устата сайыҥҥы мүлчүргэннээх сырыылар түмүктэннилэр. Бүгүн лааҕыры үөрүүлээх сабыыга оҕолорго туоһу сурук туттарылынна. Онон Сэргэлээх студия саҥа киинэлэрин күөх экраҥҥа күүтэ хаалабыт. Нюргана Егорова, Александр Слепцов, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.